aiga ase studio antagete mweri baga agere ai manyekani gocha semore abatabingana kyakurukwa anaendekero kende emirimo yaye nerie nabanyore ngote banga no mobiso gusegeta bochenu ase serikali ye county ya Nyamira akumbe ga chaga chenji igago kore emirimo nga ase department nga agere tuchake chinkwana chetu karibu sana ngina bwakire biyambia mona soko ngali baga se amaleta nguru kwa Petronila oyo Nyabasande muna watikire ogoteba nonde bado asogokora emirimo asense moyo bochenu ase county ya Nyamira. Ase county Nyamira, yes. Abantu banyamira ase kwaru babukire oroche. Babukire buya nashukuru. Nonya oyo mwabiso ito kuri se county ya Nyamira okore gasi ase sub county ya Manga usireti mamo mwabo nabande boyigomba sireti aba iboli babo. Batrende apa batole moyo tunashukuru. Yes. Okay. Iko wate baga ngo kore mirima se department yobo chenu ye county ya Nyamira. No be specific iri bagali yagondra liro se role yawone liri ya se department yobo chenu maite nene. Agera na lito kumanya. Yes. Mbiye mono se department yobo chenu nene. Iyo ngokora as a public health officer nafanya kazi also in the sub county nafanya kazi ya health promotion. Yes. Ase county ore public health officer sub county ya Nyamira South sub county ionde sub county health promotion officer. Ase public health inde igonde ase ward ya Busamaro ward. Okay. Yes. In short I know mo biso gusegeta bochenu ase serikali ye county ya Nyamira. Petronila Nyabasa. Karibu sana senka yo mugusi. Iki kagera na kolenta kaga na sengencho ya umurubuli mu bwatari tuko rya ankyo Jumatano murubuli kyo aseli tukolia ankyo lituko lile lya Jumatano kitariki sano isato cyumutenyo yuga osaba umwaka no yo 2025 ntokabwate gitutokoroka lituko lyo kwana na Chintetere gocha saba na baito bali ese skuru yo boruso. Yes kochi bali eskuru yo boruso ebe yo monyene ne nonya ni ye serikali. Yes ebyande imonko na obe elyo bali ebyanda inki kyagera tomugacha no murubiri yo bokwena na elyo geri ebyanda. Okay osomoroberi yo bwe okwena na Chintetere chie lyogori ebyanda nigo ochagete all the way from 2012. Yes. Abo ase ekiombekia tokuruka evidence action kiabeirege gutosira ase myake yeiga ekiagera nga ebyanda nigo bya beire umuchando monene ase ense yaito ya Kenya igo bachakirete kwena na gochia ase chi county 27. Yes. So abaena nire eliogeri ebyanda ngokora bali survey banya koligere linga ebyanda ebinko ke abire kiagerekero bachagete ebyanda ebibi alenge ase percentage togoteba 32%. Yes. But at the moment bono igatwa ikire ase prevalence ere 5.8 igo at least bono ebyanda ngonya kohera bire bono asingencho yayo na estairi ebyanda bigotambokera ndoko eradicate but yani toko inigo piko na gupunguzwa ekegera nga totachieti go ndoko nyara kora kabisa igo toko eliminate asingencho nga totaenderere tigo korobo chenu weitu buneta keire bado esingencho amagenali ebyanda akobera ase amaroba asigeke ketambe bado nigo tokunyara tokonyora amagenaya bya otwanyara abana baitu na into abantaba ne tonyara ko infected. Nimetinga chitai punchire chinyinge chibyanda atimetinga asomorobuli yunubwe serikali ye county ya Nyamira kero kende mobwate ebyanda specific mugo target asomorobuli wogo ite byande biga. Yes mbona ebyanda tobwate type wao ase account yetu ya Nyamira etogo chikonyara tokoa eliogoli ebyanda chikonini Chintetere chiche byanda gochia ase type tokoroka nga soil transmitted helmets eyutokoroka common worms ekitokorokera soil transmitted helmets nesingenchunga amagena yebyanda ebi nigo agotoka ase liroba bono ebyanda ebiga ebire chitype wao na ekobwatia tobwate bikuru kwa whipworm tugatwara roundworms yes na tugatwara hookworms
na ase byande biga bya soil transmitted helmets nigo bikunyara kuambukira guchiasa abantu asinchirana iko boigo ao muna bono hookworms nigo abana baitu gusomon abantu bakunyara bakonyoro ebyande bi weteranga nigo biko etera ase lisangu engozi yaitu alafu whipworms na roundworms nigo tokonyara tokubinyora korwa ase lirobelire contaminated onye turaisaba magoko nigo kunyara gukuriererani oibyanda biri guchia ukubibeka monwe kero kwa bikire ndagira tokunyara guisaba magoka yes igwate bachita pisa to watabire whipworm watabire hookworm na roundworm yes roundworm ngaki monta konyora byande bire biwateba roundworm no konyora kurwa se okole kubeke ndagira mono ase ekero amagoka atachenegeti usendagereria kero konyora etigire in an open place chingi chiagenda chia leta magenali kurwa so buchafu kiagere chianjete ko rage ko rusio buchafu boli ase chafu walete sendagira so konyora chingi chiri chiave kirendagere obucha amagenali ase ndagereria takonegeti so ekero mwana achiri gusayo monto monene kero guchikunyara gukonyora ndagereri kwanyora amagenali no arasendagereri kwanyara gukuria amagenali ebiwate babira seri sangwa ose ukuwa mkwabiro kabono ego bira ebigo toka seri sangwa ngomwana ngaki umwana arabinyore okay asante seri swali bikia okay hookworm ebyande byonsi arabia soil transmitted helmets na twatika togoteba kelinga ekero omonto atali kunyara gutumia echo kebarabuya konyorore nga abantu mbarororo konyora bakoenda babika ubunyira asama koli mogondo abandi gosegesona n'abana babakengonyorore bakubika gesona abandi babika isiko onyo moiboli torarore ndage ubunyiro bwasa abana babika kwabutacha bono kwabutari compounding ma so amagenali kunyara ali gakobera gali asamaroba na according na research yakolirwa amagenali nabe akonyara gakobera asamaroba asemya kemingi bone amagenali kagenda tokobera gali asamaroba abana baitumbanje guchiesa asamaroba sana nabo igobono abana baitumbanje tukubeka bikoroto bone kera abana baba guchiesa sikogali niko batachitenzi so hookworm sage kwaboli bono chiamanya ku penetrate chiama wetera bono gali asamagora ali utachitenzi bono aso erororo skin yes bono amanya kwimuka atira guchaso mubere kibono ngokora amanya ngumwana one nabwate ebyanda okay umwana kera bwate byanda mwana nsa nyinge igokonyora nga tabwati appetite tariko ndagira bya konyora umwana uyu niga akobaga akoragara kaliwa koyunga aruke umwana uyu nigo konyora nsa chinde nigo konyora agosa umwana uyu nainde nigo konyora ngokororale mo especially ebitwaruka hookworms na bibiko babikoleto gokorora nabo igo nkonyoro rengo umwana uyu tabwati afyangia igo konyora nga tali mjanga move na babandi yaba batabwati yes nikabona ogotwara kuko umwana ebyanda ngakiko cha affect amasomai okay kero umwana uyu konyora abwate ebyanda amaine turuchinge byanda birekero birasomobere kunyara bire biko nutrients endagereli umwana uri akobaga kuri ninda nabo igo because ebyanda nigo bire parasites nigo bigo benefit from the food endagereli tokoba tokolia so kero umwana uri abeirega ebyanda biri biraso umwana uri nigo biko nutrients nyingi koraso umwana uri nabo igo bono asa kimasomo bono umwana uyu kwanyora nga singenje bono mubiro yutali utaikirane tibu yalende singenje byande byalire nutrients kwanyora ara anemic na uimoka amatuka mange bono kwanyora tari kwenda school singenje nga ebyanda biri byamole meiro nyoro arwalite bonekera atariko bagagwikirana amatuka school bono absenteeism bono yanyara umwana utakwenda school matukonsi tawekera na school matukonsi na ndebona isengenje bikomoroma pain ero bono konyora stomach ache nigo konyora bono umwana utari ko concentrate as school
bonekera katari ko concentrate se school performance yayo kwanyora ya chirensi. Is that the reason as to why mo target abana b'esukuru? Exactly. Asomuro buliyo. Yes. Kiko geranga to nyora abana bato ba eliogelidie chikon echintatare chichebyanda. Elinde chitebyande ebi bichikogera bano mwana uli akine buyatwara yafyengia. Elinde no concentration level as a school. Elinde nyare ga concentrate bya anyare ga perform bya bana kiyekora tukuba di warm. Kweresiri bya ekeneke mangana ababuli mbali batari goteke mangana yebyanda issue yebyanda serious batama itikiro kende nga ebyande bigango chabire byaleta effect yaso mwana abuna gwatebira samangana ya masomo ngabona no kwegena kwana ngano no mwibuli otekerete bono iga abwenete goteke ngane iyo mamini kabisa with the seriousness mamini agere tuite byanda sabana nga kibyande bira bingo chabire bya affect kiro kende gose no gukina kwa mwana growth yo mwana kabisa eno na se growth yo mwana na boigo ngo nyarere ngo byande bi ese ngo nyara bire bi ko affect mwana uyo tako baga gukina bya una twa bakitogoteba ebyande bye kero bira so mubere more especially in the intestine niko bono biko babikoli nutrients chiri endagereri umwana uri ale kolya yale gocha kwaga chumubiro ebyanda biri byanyara bikoli na birobyo ekero byanyare bikolya umwana uyo bono tari kunyara kago chigukina bya tukuruka stunted growth okonyora umwana uri no atikale tali asale tari kunyara kago kina nutrients chiri awene tekonyora chi mokonya kineki afya bya tari kunyara kago kina bya na boigo kago chikoba anemic in that amanyinga mbiro huku like huku mzili bikonda byatalira bono byanya kunywa amanyinga ali bono ebi bono bi affect umwana uri otakobaga gutwara none chinguru erindu nyara kago kina bya ngonyalekanero mwana atware byande bigara kina tari correct symptoms yechi wateba buna kominyo kata wati appetite yo kuragira akina bwate byande lakini tari correct symptoms okay eko bwati ne warm load yani kegwango keli umwana uri abwate byanda sumubere maybe kera bwate byande bike biko bage bikumwa signs lakini ebyande kero byabire binga somubere lazima ngo twarare those signs and symptoms bono elio goli bo koru muchando yo bwatu mwana yo bwate byanda symptoms yechi wate bagabo no kunyuti ntari che byande gosene ndina bwate ni specific treatment mwana yabona tekonyora bimana siri swali elio treatment yo kaye byandebi nigo ekonyalekananga umwana lazima anyore eliogo liebyanda chintatare chichebyanda tukuru kuchikonini chichebyanda tukuruka albendazole nabo igekera nyore chikonini chichebyanda usafi ne wene tegokorwa asichinga cheito ekero usafi yabeirege gokorwa asichinga cheito bono igo at least nalirende bira pungwe konyora yebyande biga ata weisirende na boigo abana babanye beko bago semiwa nakiba gwenete wesibya mabokabo ikiagera maboka aya naro akonyaraga gutamukabwata amagoko nara bwate ibinte binge nara akonyaraga koleta maruira mangi more especially aya preventive like diarrhea ne byande ebyo kiagera uko endagere nyingi nigatokoli through amagoko igo usafi amangana usafi hygiene nenchera ya moyo gutanga ebyanda ase abana tanona sabana boka no nintu asabanta bana iko bono umwana what happens sekero umwana ako oba atari ko dewormed ngikiko chakyabero umwana oyo umwana kiratari ko dewormed bono konyore byanda biri nigo bikobe bingaso mubere byachibiesi sikani byababuna ball ya byaba no mupira ndali byanda bya block wono mwana oyo it will end up atakola researchery nabo konyora umwana uri okule because of the blockage bikobe binge byachibiasisikana indagali no konyora umwana wate endene iga konyorire yani byachuirenda umwana uri yani ukimwangalia na bakora nale week wono umwana uri yani alega asale bono byanyururo chi nutrients chons korwa somobere mwana uri obera anemic bono at end of the day mwana uri nabokonyoranga ebya blocked alafu mwana uri machenzi etakoliri bwanga enda abarwe elinde binyare bikorusimo nabo mwana uri akobaga gusiri obugima bwaye often umwana bonete go deworm
Okay, asingencho abana batali ko wisaba magoko regularly barobu bagwente kudiwom after 3 months. Maybe after 3 months. After 3 months mabana tugo chikudiwom aseri tukoria mambi. Omuibuli na wente ko bara bono ige emitinyeta togekoera naende abega kudiwom umwana oye. Okay. Yes. Wato semirbia. Mwancho mwategali oyuigwete ase studio no moswati Petronila Nyabasa. Igaro mo bisa ogosege tobo chenu agokore mirima State Department yobo chenu ase serikali ye county ya Nyamira. Nero gendrete gotosemia amangana abirete toiguru yamangana ye byanda nainde inchere kito bwenete kulinda nonyena abana baitu mbabisa konyora ebyanda kwerere bintu gawe binge gose bitambukira biritu bwenete kuimukia eri kwena kibunga abana baigamba ari konyora ebyande biga bikwa affect ukokina ku mwana nonyena masomo y'umwana asegencho mo bisote birenga mwana yekera bwate byanda symptoms yecheragabu nabo chikuirekene kyamangana umwana atatu kekerasi amatu konsi whatever ende bono chonyorenga enga kyatatu gete kerasi na liarenge gosomwe gento kiko chigoseti gusana samatemu omisi bona matemu kago cho umwana oyugure kwanyoranga performance yo mwana ya iranire inse now igo wate banga litiko bono tocha se mu rubuli mu bwate ritukoria ankyo Jumatano boko ena na chinteri chiga chibyanda agochia ase aborokiwa bagotoka se county ya Nyamira umurubuli yonka yoko korekana nsanga pyo gocha korekana na ende bana kyaba mo target myaka kie yabana mo target asumurubuli yiga. Okay, pia mwana sana. Aseriko ritukoria mambi elina na tikengo pate ritukoria mambi riri Jumatano chitariki sana 3 chumutenyo yugo 7 iko target tijuskuru chonsi picho boroso ase account yetu ya Nyamira korwa ase ebe ya mwenyene ebe nere ye serikali bonsi mbachikonyara bakwena na abalimu baitu bali banyara bakonyora megeli bachikonyara bakwa abana baitu chintetere chiga chibyanda igone chisukuru bali chonsi che serikali ni chi private tadi che serikali chiuka ya bonsi chi academy chitokoroka alafu na private and public host schools chonsi na chichiko chikonyara chikwena na chintetere chiga chibyanda na abalimu bali bakosemiwa na bago chikonyara bago koena na chintetere chiga na abalimu abaiga mbaenda bakegelia bamu abakosi mbalenge kwenda bonsi pia skuru ngi etigarabusa yes bali baba bakoigeliwa na baigo na barabumba chita bakegelia bamu abase school bona na bara chikonyara bago tokonya esinge nchubono yokwena na chikoni ni chiga chibyanda na boigo nigo barachikonyara bakoena na chintetere chiga asabana baitu bali babwate emyaka 2 goika emyaka 15 emyaka 2 2 years to 15 years yes so ase 2 years tali monora nyora bana baba bebe bakoirwe school igo nigo tukubolia baiboli baito bali babwata bana baba babwate emyaka 2 elinde bono banyale bakubaira ase ritukolia mambia ochia ase school eli ange yasebale elinde bona bana baro banyale bakonyora eliogeliga chintetere chiga chibyanda chintetere chibesere ngo mwibuli akwimuki liogeliga chintetere chiga niko chikwena nubusa free iga free igo mwibuli mondo tacha kungaina mwibuli nga kara runo 50 bob cha registration useni chiaki chintetere chigo mochera na free kabisa county yetu ya Nyamira ni yeru kegima ekiagera nga ase patini na bagingo goteye kuruku evidence action nero ya letro moroverio boyoiga mpaka last year nali county government ya chip in asinge nchuyo kugora maliogo ya ina procure drugs amaliogo ya ye chintetere chichebyanda alafu na evidence action ya tokonya asinge nchuyo ku move around elinde to ku facilitate moroverio onyare ko ikera na bone uganiri igo bono county yetu ya Nyamira njabage ku procure amaliogo isaine kuchase chiskuru chonsi nabo igo bono na abana bali chinka abo babwate emyaka 2 igo bona bibuli baminto mole makutaikia abana baino asichiskuru echichire yange na asimule elira abana baito banyale bakonyora bono elio chintetere chiga chibyanda mwibuli natake kumanyanga araboke kemambia gende ticha kya yale to mwana saa 12 na abanyore gosa araboke kemambi saa 2 yale to mwana skuru nanyore mwikiroro murubuli gansanga pyo gochaka nsanga pyo go ikero mwere
Okay, umoroberi oyo iga normally ekero nankorera chiskuru ase naetire ekero bakwenana nigo bagochaka chinsainye chiamambia. Bono ase rituko ria mambia nigo rire rituko ria okwenania chintetere chiabianda. Yes. Igo nkagerete nga insa chinde chionsi guchakira saa 2 asubuhi mpaka jioni 5 nabo konyora nga umuroberi no genderete umuibuli na agenda ororo nabo konyora nga nabo mwana yakonyaraga konyora bone entetere yiga yebianda. Igo nga rituko ria mambia nigo ribekira asokwena nabono richintetere ichiga chiebianda. Ekero mutagetetie abana baiga guchakira emyaka 2 bake emyaka 15 aso muruburi rituko ryange bokwena na chintetere chiga chibianda guchasaboro kiwa baiga. Abana mbali specific kero kende bata chikonyora chintetere chiga nende onye baroro mbana kiaba nainde naseki. Okay, asante. Yes, abana mbarororo batachikunyara bakonyora chintetere chiga chibianda. Yes. Especially asa abana bali barwarite. Abana babarwarite igo tokubatenga barobu baratiga konyora chintetere chiga singencho ya nabo orachikunyara. Okay, chintetere chinigo chire chingia so mubiri. Lakini singencho mwana yarwarite nande ngutumia ara mari ogande. Yes. Andi kende nabo kera bero mwana yuiga maybe omwana aigubobe mono. Alafu bamagotenga nisinginchuri yechintetere chiri chibianda egwa na chichiagera omwana itokoraki urwara mono. Bono omwana oyo go urwareta serituko ria mambia nigarabeka kutigu gutaigwe riogo elinde achaegu baadaye kera abwenire. Igo oyo tari kwego no omwana urwarete ndi gutumia mariogo. Yehe omwana uri urwarete oyo gutumia mariogo. Oyo tari gutumia rene. Na inde no mwalimu nabakorora ngoyo na tabaga gutuka tari gutumia mariogo nabakorora ng'umwana n'umurwirare nere nabakumutiga bado embako bwenire elinde bono amayocho kumwa baadaye. Kakena morenale specific umwana uyo atari konyo batari wanchiri konyo ware ryogeriga because onyo mwana kaboneke tukuguru na beta ayiwenda tari yebyanda. Osemo rike ayo gukwanira mwana ke yo karwarite. Okay, umwana naro urwarite maybe for example umwana uyo ngukororari. Oso mwana unabwateli ibirira. Yes. Bono abana umwana naro kurigere kwara afya ya etirinkia selitukeli rigaro kona chintetere chiga. Umwana uina wente kutigwa mbako bwenire abana mbaroro na indi nobo kumonyora no ne school na irete eliogoririe na agendete kunyo dosi yae. Bado umwana uina bokumutiga mbako kolire dosi yae bwenire alafu amako chakoyewe mayo chakoyewe bono entetere yiga yebianda. Igo erabalende ng'omwana nare oiru gusenya gitari akayigo chintetere chibianda imetinye bere ya etire gusomutie nyoyomo. Era bado mambi nanjere kunyo entetere. Okay, okenyo onyo red konyoro mwana onyorire nyemetinye ri tatoteraera nabo muiburi go report ya school omote otebe ng'omwana onena ika ko nyore entetere yebianda na miege tinyeta totera era na era na baguti kuta bagakonyora because umaite liogolindi lions kuna ile overdose na bone yera be wastage haso muntu umwana uri go chakumis ya anyole onyo umwana beire dewormed 1 month ago 2 months ago ni nimbuya o yere na boko report skuro tebe ng'omwana ne nanyora elinde bono abeta ba dewormed. Abana mbali batari kwa nyuchintetere batanchete ko nyuchintetere no nabanta banene mbaro entetere gaje byanda inchabono even interesting go mwana one ni mu understand tanchete ko nyuchintetere entetere ganinye bwatenye I crash it konye ko yesunyunte nyebeke gosene rongolime gosene litoke imemanya ko mwana one asengenjo ni metari ko nyuchintetere tanchete asante. Yes. Ono totebe for example mno mwana uyu iga obwate myaka 2 mwana uyu maite entetereri igo bakoewa banyenyunyunta alafu bamakumira because sine ere nenega uwezi meza lenda so mwana ule 2 years bona ekero kwa iro mwana uli for example uli omoke na betayemira bona eskuru ntu abasemia bali munga ekera bana bagocha mba wene tutwara machare safe amachi yani amachamaya ani amachi ikernete birengo byobochenu ya ikernete birengo byobochenu alafu banyore ni nase bago crash bago sunyunte liogoriri bakabenga liquid baburukani babekege jiko alafu ba umwanuri aingotere
so muno mwibuli kwa tabo mwana ya watu muchando atabega ko beka ekonini eri muno niko bono it is advisable nabako beka sindagire no ne rungoli gwa kale twakobeire twakatebi na kinga eriogo ya albendazole niko when kunywa kero when you have empty stomach yani utarali kende yon yes. But for this one eriogo ya albendazole naboko okoba ko linywa naboko li nyunyunta woli mere atakama umekula atakama ujakula ndilo linko wakirire as an environment abunona liko chango bolinga kero kende chinda garanchira bana yobonete wa avoid asengenje mabingo chabale konyu tindetere chebyanda nainde kero mwana iganywe chitere chebyanda chitaikere ngabana tako kanyamanya kuri endagera chitere chimbo kurengana ni brand yimoyo tindetere mo kwena na mambi ne bwata machiko bunayo no bana nale kweresa nga entetere yiga yebyanda tebwatinga insecure wente konywa kale na muna tuaga kinete nali butwale gotenga kanyu nali okorabya maybe kereo enda ya utarali kende lakini bono iga entetere chikwana no school no ne bono iga chiro cha deworming naboko ragera alafu umakunywa entetere yao tebwati muchando ndwensi nabego kora ni nabego korabya Igo Bible mambi mbaba isagu ngata abana mbaba irungori abana baragire kabisa abana mbangatu una bago chabate banga chintetere ntire chitari kwenda na mabere igo mambi abana banyuchaye bayigute yes bamanya gocha skuru banyore sinyetere chiyo chebyanda timaiti gosimwanya go chi side effects njiroro chianya mwara ko exercise gano nyankuru magega timaiti ngachi ntere chiga chebanda ntibwate side effects ya sabana bakira bagutumia mwanya ko any counter any na onye chiatokire inkurato semi ngitubonete gukora unabona gukonyora guso mwana guso nyuntire ntari gusine yebyanda timaiti gusimwanya ko any counter case buneke mwana uchaka kuruka inki mwibure bonete gukora usenki ge korento muchandu uyu so far muna twabere kitoko na chintetere chiga chebyanda tuanya konyora muchando nde monene turatebe nga chintetere chiga njibwa tu muchando gucha sabana baito side effect njire tun jire si yani to chitali severe yani mild tukuruka nga munabona okuruka bana mbaroro konyora babwato moyo mobe bakugaragaliwa abana mbaroro okurukumna na gotebiri bono aso muchando maybe orabe abana bakonyora muna abugo bali okonyora babwate byande bingaso mubiri ekero banyure nabo konyora bakugaragari guna kuruka umwana yorokire nto mwenda tari enda senga njorokire enda tari yo nkubwatire nga minutes irenga akora after nyure manya guchaka normally ekera nyure ekera 30 minutes chiaelire igo ready to kumanya ngene entetareli yakorere mirimo kose kuna nagotei entetare yiga niga make sure onyunyuntire kwanza okunyunyunta alafu mnyako komera by 30 minutes bona konyore entetareli yakoreki yakorere ya soira somubiri igo bono cases tai nyingo konyora umwana uria maybe aruka maybe uri oiru kengi maiga kabisa iga tarakora second nyinge na koroka oinero yo moiga na inde urabe gakoewa inde na inda teme ko kunyunda arugose na nyanyale gakumira igona bake bakubwatu nechi side effects na bake sana na bake na inde chitari severe chire very mild mne yuko karagaliwa ya mne yuko roka ya nchiri safia ya na mostly buna nako taino uri okonyora nga abwate byande bingaso mubiri lakini aba bande na inde konini eliere enganzu sana in fact abana niko bakomira ibona penda sana haikwangi na any effect so far muna twanyara to gukora si county ya ya Nyamira ndwana korora muchando ndi bwense ase kwende entetere yiga and nigere ngiya mona so mubiri ere very safe by the way aina any effect yes bia mono ikomenesa to steka choka chetigale to mwancho motegale to kubere chinkwa na cheto nende cherege chinsa isaro ne machabona mubaso kagere tabone bongo kwa ribaga ayebuna omotegale ontegerete anene mono kurwa se county ni ya Nyamira lakini nabago tukorino na se county ya Kisii kuba tari bondo yonse igoro ya mangana ye chindetere chiga chebyanda anabo ugo twakira esimi enamba yetu 0706181822
0796988060 enkayo mugusi egeti chalo enkayo mugusi yes umurari bwakire no mugeni ko arantiraho wakire bya mama uyu mati ni kuhuti kuri bicauri ya mukoti ndivuri yana neri inkwita bale ba abana abukigatera era hatuka abana bande ntaro ivyanda byabere samutuka mange nande byevombira amabuna bate bana obigoto byabaru erene au barabuna ki baraba kone okay bia mono enkayo mugusia enkayo mugusege tichelo tengo wakire bia Elisor bia redia pole yakobo tokere nabo twakira nainde hallo kise fue mwelele titana kibwakire no mugeni yore studio wakire bia kise amani titanye finalo kuro ko mbaka iswali anelire igapa jagitalimba bakona bakobe kwa bene kinde kobeka oti bale bakutinza ki yanda bono ba bana kusinga ramba ko na ntatere okay engayo mugusi Hello? Oyo tintaga takarigo kwana. Okay? Kibagendrete kunyagwaka kaiga chisimi. Turachakira oye gaburinga aso mwana yigo tanya gudiwomu. Ebyanda bune gwate babigo cha byabekana mu byaba omupira. Ngakimoko mokonyo mwana oyo. Okay, omwana buno yigo okay ngakyo komanyanga gusomwa no yoga bya ebyande bye otana godiwom nana go take science echigo echiri omwana yo kororeranga nabwate ebyande biga une echigo akugaragariwa koiwaruke ende komuruma bono omwana yoga nabegwenerete nga onyetanya konyore ryogori ebyanda nawe ntakonyora chinta tere chiga chebyanda elinde chinyale chigoita ebyanda biri ne ba ebyanda ne binge bire ne bene bike omwana yoga etosine yamakoyego but mune ebibi abekiro mupira birobi it's severe na bakurunya gitale elinda nyarega ko barwa elinda nyarega ko rusiwa lakini ase county ito ya Nyamira tingagirete nga abana aba babeire bagudigo miwenga ke yonsipi arororo uraikire ke wango bunekyo yes onya gikari ke wango bunekyo na wena tairunya gitari elinda abeka kororungo onye bire binge mono anyarega kurusiwa lakini no malimu na tokogendera toko badigo mukeru mwaka ngagirete nga warmlord asomo bere ase intestine niko bire bike entaterelia yemoga konywa nebe konyarage goita bono chi ebyanda biribire asomobere ale go boringa abanyagitari abaiga bagutara sebinyoro ngagirite ne community health promoters yes barabumba ngwe bare chitere chiga chebyanda barena ne gucyase abana bakera kendo mwana nare utayikira ne mambi aseri tukoliye skuru ngajyande abanyagitari abaiga bagweta omwiburio yiga umwana we nanyore chitere chiga gwetera sabanyagitari abagweta sebinyoro okay mbia mano kwanza mbia mano sana se liboli elina for sure abanyagitari baito bebinyoro konyara bale bakolega singia bono ngagirete keromero birio yo chete kero national government bagorire tu kits chichokoewa mariogo litangani abumba bete bakoewa eliogori ebyanda lakini eliogori ebyanda ndialingi konyara digo isana abana bonsi piase kinyoreke gima papa bakoewa igese ngencho moroberio yo igo ochire ase esengencho yo kwana na sabana bagochakire myaka ebere mbake myaka 15 ase chiskuru chita ase ritukuria mambia no kuboli abaibole baito tafadhali nga ira omwanu ase ritukuria mambia ase eskuru eriange asore kiagera bono iga aba CHPs mbabuga ati mali ogaya yebyanda ego bono tiga bache baira abana babo ase chiskuru ase ritukuria mambi okay bogoli yo mweli ogaiga aboigo na boguturikira message wetera se number 0791088922 enkayo mogusige tichalo allo oyo takari tayari gukwana nari gukuboringa now that umwana oyo yara aigwa entetere yebyanda litukuri ankyo abana biga bakoewa chitere chiga chebyanda lazima enyombe ngema baduwo mu egere utanga mangana infection and all that
Okay, asante. Esingencho inyombe ngima muna bono inyombe ngima tatem abayibuli n'abana bamwabo bali above 15 years. Nabo kuboli. No abayibuli n'abana bande bonsi bali ase family. Sio lazima banyole bonsi esingenchunga abana aba mo especially buna nagotebi aba 2 years to 15 years okonyora bakona gucheza asamaroba andi konyora abangi babo n'ababa ke 2 years ko batachitenze na inde batari kunyara bagusibia amaboko abo regularly abo konyora babwate byandebi bono ababa nene nabo bagwenete nabo babedugom bainde barobu base kinyagitari kirikiranga se bale gusino ne chemist elinde bainde bagura muri ga ikorwo kagirete 50 bob 20 to 50 bob elio bali byanda nabo konyora elinde nabo bagendera bono wedugom asaba ntamanene nabo wedugom after 6 months ama after 1 year because into at least ko batore to korenda obochenu bono baigo abayibuli nabo ko babolinga kindly emo chito bo mochenu ekero amatunda agurirwe amatunda bakagusibiwa boigo ne chingeni cyaba kigusibiwa ne enyomba yaito ya usafi nero twayetumia mune wenerete kyagera nkonyorurenga asecho eri yaito lika bakubeka ebuchafu ebunyira gochengureri direct mbaroro konyora bakubeka chinse mwagwita umwana endo utacha utacho erinde kagwira na gocha nyomba onyora nga amagenari uyataliri gocha nyomba na boigo no nayo monto monene igombia regardless ne echo eri obwate buyanga yabonye ne yamagogo ne yamaomo yomu yamagogo mwabusa ya mwabutali buliri gali elinde mwaye clean kyagera libu negento getokoroka disinfectant ngia sana so ekero yabeki yabusire nyom echabu enyombeli ya obochenu ya busirubiya yasialiru ne libuliri niko ligoita ebyanda ebi chinta amagenali yebyanda nabo igobono okwisaba okoboko nakoro kutubika amache angena ali asecho sio lazima ubike sabuni nyotobwati igo kubeka libuliri bado gali ekero mwana akolire gutumia cho onyora amachi no arangali secho elinde oba gagwisaba amaboko nabo igobono nechindagire cheto tafadhali tobe tugochikuneka ikiagera chingi buna twateba nigo chikoba chikoenda chiagwase chabweli charusi amagenali ya asechafu ubonyira boli ya leta ya kasendagireria kero ya tikirororo alafu bono kwanyora nga ya omwana enda kusayu monto monene no isaboroche baada amagenali katigire asendagireri bono nigo tokoba tokonyole byanda nabo iga machali ya ituroche nabone mbregotwa tafadhali tigatobeli kyagera nkonyalikanire ngomuguko okururira amagenali asamaroba airira chindu chicheto ikotiga tobe tokobelia machali osonye tokoba tokobelia malio kontobwate ao elindura bego kugura chlorine elindu ke asamachali anyaleka guita amagenali nebindi binde byonsi birabe bikoba asamachali nabo igo amapera buna tokoli buna togotu amapera kurumo tegoronkerete season yene ya mapera nebirangwati byagule nsali tuimokiga twataba jams zinotawea bakumba amagenali no ale gali ya insi elipera usema omwana abegete kandali kwanyora bono kwacholire lipera lirikorugali kwalire lyokota sibeti bono kwaba kokoli amagenali yebyanda igobona abantu baito tikatuzingatie usafi kabisa kiagera to zingatie usafi na liturabe tugukura bono amangana ya yogutambukira na ebyanda titaikabire choka no chisiminde tekubugoli bere choka 07061822 anya kubwatari bondilionsi chinga kina chichiga tubwatetageka muyuka anya kubwatari boli go so commenta nabo ogukwana na intugo chaiga se studios tengo no mugentu batego muswati Petronila nyabasa kurase department yobo chenu ye county ya Nyamira nero kunya gotose migoro ya mangana ye byanda enkayo mugusiege tichalo yes ndagoriga boli yango omwana kitaikere ngabana tokuri ndawera amari munyeri yogo okay ande gatanure eka kengana kiagora manakoro okay omwana chitaikaire ngabwenerete guragera gukura kiraragira manya kunywa chindetere na ende na after kiranyure chitaikaire ngabwenete kuira amanya kuri ndagira okay mpia mono mami eseri swali alirigia sana buna twatebanga liogeliriga chindetere chicho ogoite byanda nchibwatinga kinganga kikiwente kunyo abo koimo kuri ndagira yao gogokoro manya koimo kokareki
orientetereria ose na bera abenga turari onywentetereyu omakuiba kuragira so ero tebwatinga kinga yenerere specific ngakiende yonsi nabo egoita bade byanda yo mweri gaiga inga yo mugusielo hello teacher yes wali lori ngori na kimeno algo boli umwana w'ibintetereje byanda yes ora mama bera watinje mabuta njiwa te yonsi. Okay, mbia mono. Mbia mono sana siliboli elio. Yes. Ase eli chi konini chiga chintetere chiga chia albendazole. Nabo chiko kwa kibuya ase environment indions neba na mapere kwa beire gukonywa neba no ni chingini chibwate amafuta bado nabo dikonyara digokore gasi kondo limit abana baitu taba mapere gusento karanga chingini chete sengenchonga kwa beire gukonywa eliogeliga liebyande litukuruka albendazole iko tafadhali in environment chonsi nabo chire chi favorable nabo chire buya aso kunywa echintetere chiga so ko gutumia echintetere chiga byanda omwana nanyore chintetare chebyanda litukoria nke Jumatano nende litukoria Alhamisi likubwati gose Ijumaa anyore byande bi. Okay una twaba tugutika gutana ki utotagendera kudimiza usafi bado reinfection ineroro nabongo edugwa musai alafu tinsibyo koboko kwane otebe ngabono nje nanywe tetsingetere nyora magena ino ari kabo maybe kwaita kwagura mapera lipera lirindia gwetense ase liro baliriria bwata magena ari kinkoli bado ebyanda biri nabo bikobaki nabo biko nabonko nyara nalire ebyanda biri ekweke ntekenene nkilinga usafi kuosha mkono kuosha mboga kuosha matunda. Yes. Engana yago yo mweri gochase abayibuli be county ya Nyamira kubatakana no mu rubuli mu bwatari tukuriankyo. Abayibuli ba mintono kubamanyinga litukomambya liritugo chikonyara tokwana na chintetere chiga chiebyanda ase chiskuru chitu chonsi chioboroso. Yes. Igonyo kubato mwano uchakire myaka ebere mbake emyaka 15 tafadhali hakikisha nga kwairira mwano yo elinde achikonyara gakonyora bono chintetere chiga chibyanda nande malipota iyo kende ngiye mu chikonyara mo gwakana yendo gukora no kubugoli mwano uri bwe myaka ebere umuyire guchalia se skuru eri range asole elinde onyare gakonyora umwano wanyare gakonyora bono eliogeli ligale uchakira sangapi baka sangapi wate uchakira sambili mbaka 5 ni exercise kere la whole day ikobono nabo ayimno moiboli to limited nga nsanga kigochira kinde nitokwanda kuchibutuko gochakira 5 ko sichiskuru saa 11 bakonyora lende bakolere igolende moyene kuchisako moja saa 12 otenga ni liogoli ebyanda kuchikolia se skuru kenda mapema is best endo mwana wanyale gakonyora inyuri omatero libono ngotwa bwata se studio. Okay, oyo no omu officer kuri county ya Nyamira okolega siasa moyo bachanu okorukwa Petronila Nyabasa. Okay. Kuko ikatokwaneli abo bisabonsi bagokora se department yobo cheno serikali ya county ya Nyamira kabisa kwa monomo swati Jacqueline mwama iga mange n'abantu banyamira twari mu gasumuya. Asante sana mwancho mategere nyora mangana maya asenchira yo bwenye inkwere natore gocha Our inspiring aeroshots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once-in-a-lifetime event, trust Kisii FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisifm.co.ke